Hai guys, hari ini kita nak sunat. Kita nak pergi siap-siap. Ini sempaknyo. Hari ini kita nak sunat. Ayo, Milo. Wan ni. Dia nak sunat ya? Ya. Dia tak takut? Ya. Paling tempat sunat tiga. Hei, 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 belum, belum, belum. Daftar dulu. Daftar dulu. Semangat nih. Semangat nian, eh. Semangat nian, eh. Yuh, siapa yang mau sunat? Bagus juga, biasa ya. Jangan, jangan, jangan. Cas, siapa yang nak sunat? Hei. Dari dulu. Tidak. Takut dak? Tidak. Berani ya? Berani. Dari sana. Dari sana. Iya. Mana? Dia pakai kaki lah. Jalan dia pakai kaki. Boleh lah, langsung naik ya. Hai guys, mau ngapain, Dek? Kata mana itu ni? Ini filmnya. Kenapa sih? Uluk nah. Uluk. Nah. Kapten Amerika nak video ni. Ada lagi. Tadi, tunggu ya. Oke, tunggu. Tiga kali. Sayang, sayang. Sayang, pakai air. Dak usah lah, dak usah. Kagek, kagek dak muat celana. Apa tangannya? Ini kelemakan. Kelemakan. Kelamoan. Kelamoan. Keriput ya? Nah, sudah tua. Ih, keriput.